Hola a todos, hoy vengo a presentarles este producto que son unas keycaps HK Gaming para los teclados mecánicos. Por ejemplo, este es mi teclado mecánico, es un Eagle Warrior Stream, el cual se encuentra actualmente agotado. Y como pueden ver, así es como viene de fábrica. Todas las keycaps son totalmente negras, solo la parte superior donde viene la letra es lo translúcido, es donde pues se vería un poco el RGB. Y aquí el lateral viene con una pequeña tira RGB, pero así es como viene originalmente. Y ya lo que busco hacer es un cambio estético con esta keycaps, así es como se vería. Los laterales serían translúcidos y el RGB sería más. Una ventaja es que vienen con estas teclas extras que son el Enter, el Shift y los otros dos botones, porque estas keycaps vienen para el teclado en inglés. Pues, como pueden ver, el Enter es más pequeño y el Shift es más grande en la parte de abajo. Sería un inconveniente si no los tuviera, ya que tendría que dejar mi tecla de Enter que viene de fábrica, lo cual se vería un poco mal. Eso es lo que les digo, modificadores de clave ISO. Este conjunto incluye modificaciones de teclas ISO para que sea compatible con el diseño europeo, que es el que usamos nosotros, que es el español. La ventaja de estas keycaps es el precio. Como pueden ver, son 408 pesos, lo cual viene siendo aproximadamente como 20 dólares. Y ya el envío es incluido si tienes Amazon Prime. Pero si no te gusta el color negro, hay más colores. Por ejemplo, hay estas blancas. Hay muchos colores para escoger. Otra ventaja que tienen es que son keycaps de doble disparo. Si se preguntan qué significa que sea de doble disparo, aquí les digo, es material duradero de doble tiro PVT. El PVT es el plástico, tiene 1 milímetro de grosor. Si seguimos bajando, aquí hay otras fotos de cómo es que se vería el resultado final, el cual a mi parecer se ve muy bien. Merece la pena comprar este producto. Igual existe su competencia, ya que este es un producto, se podría decir, calidad-precio. Su contraparte está en esas teclas que son las keycaps HyperX. Son básicamente lo mismo, son keycaps para el teclado, translúcidas, de doble disparo. Solo que estas en teoría son de mayor calidad debido a que son de una marca más conocida, por ejemplo HyperX, y estas son de HK Gaming. Y aquí pueden ver que el precio es de 599 y está en oferta, ya que el precio original es de 739. Son aproximadamente 300 pesos más, lo cual vienen siendo 15 dólares más. No sé si la diferencia de calidad sea tanta para ese precio, pero yo me compré las HK Gaming porque son más económicas y en un futuro tal vez compre estas keycaps para hacer una comparativa de si hay mucha diferencia, pero para no comprar lo mismo compraré estas keycaps en blanco, o sea la cubierta de arriba va a ser blanca igual, y ya si las llego a comprar haré un video comparativo, pero básicamente es lo mismo, solamente este kit viene con esta herramienta para quitar las keycaps, pero es fácil, nada más las tienes que quitar así, no hay mucha ciencia para quitar las teclas, lo verán más adelante, verán cómo lo retiro con mis manos. El único problema es que este teclado aquí no te incluye teclas extras para cambiarlo, lo cual si viene incluido en estas, por ejemplo aquí los podemos ver. Y también esto es importante, bueno, al menos es importante para mí, ya que mi teclado sí incluye estas teclas de aquí arriba, como pueden ver son estas de acá. Y ya por ejemplo en las keycaps HyperX no vienen porque la marca HyperX aquí no tiene nada, o sea en teoría te dan menos teclas este paquete a mayor precio. Realmente no sé si habrá una diferencia de calidad. En el video les mostraré un pequeño unboxing de cuando me llegan las keycaps. También les mostraré cómo retiro las teclas que vienen en mi teclado por defecto, un poco de limpieza con aire comprimido, y también les mostraré cómo es que se ponen las keycaps, lo cual no es difícil. Igual incluiré un antes y un después, cómo es que se veía mi teclado sin las keycaps y cómo es que se ve con las keycaps, y ya ustedes me dirán si realmente hay un cambio notorio, lo cual es un poco evidente, quiero creer. Ustedes opinarán si vale la pena este cambio estético para el teclado. Y si veo apoyo en este video, voy a hacer más videos próximamente. Tengo planeados muchos videos, pero eso es algo nuevo para mí y quisiera saber su opinión de todos. Bien, les presento aquí las keycaps que pedí por Amazon, que me costaron 608 pesos y pues se ven así como se están mostrando ahorita en el video. Y al abrir la caja, lo primero que puedes ver es una bolsa en donde vienen las keycaps. Las keycaps que son translúcidas de los laterales y son negras de la parte superior. Procederé a abrirla y ahorita pues haré un pequeño time lapse quitando las teclas de mi teclado.
Bueno, aquí se puede ver cómo quedó mi teclado después de limpiarlo con aire comprimido. Y ya quitarle todas las teclas que ya venían originalmente. Y aquí al lado puse las keycaps. Las ordené de esta forma, así imaginando que ya está un teclado ahí, para irme guiando a la hora de ponerlas, ya que de otra forma sería un poco más complicado, creo. Y ahorita van a ver un timelapse de cómo es que las coloco. Espero no equivocarme tanto. Bueno, una vez colocadas las keycaps en el teclado, me gustaría mostrarles un antes y un después. Como pueden ver, aquí está el teclado antes de que se le pusieran las keycaps. Estoy probando los efectos que trae y así es como se veía. Se puede ver que es una apariencia totalmente diferente. Se ve mejor a decir verdad, pero estas tomas no le hacen justicia. Procederé a enseñarles una donde se vea mejor y les diré mis últimas opiniones acerca de este producto. En conclusión, comprar estas keycaps es una buena opción si quieres darle más vida a tu setup con un bajo precio o si tus teclas ya están muy gastadas. Existen teclados económicos que tienen muy poco RGB, pero con estas keycaps eso cambiará y parecerá uno realmente costoso. ¿Ustedes qué opinan? ¿Este cambio merece esos 408 pesos para ustedes? Porque para mí definitivamente los vale, porque me gusta tener mi setup con mucho RGB. Estas keycaps son un regalo que me di por mi cumpleaños. Estoy feliz de haberlo hecho porque tengo esta vista casi siempre y de verdad las recomiendo. No tengo en mis manos las keycaps de HyperX, pero la diferencia es de casi 300 pesos, así que prefiero estas ya que son calidad-precio. En un futuro tal vez compre las keycaps de HyperX y pueda hacer una comparativa entre ambas marcas para ver si realmente vale la pena gastar más por las otras. Igual quiero hacer más videos de este estilo y me gustaría que dejaran en los comentarios algo que les gustaría ver en este canal acerca de gaming. Me ayudaría mucho si compartieran el video y también saber sus opiniones en los comentarios. Sin más que decir, gracias y hasta luego.